Ke la ahok lo, athe ke patuve 7 ra minute 50 kechok apor alom lo. Anke anerlo sodak Zonal Festival along cherapdun rong, amatsi neli methang asai aphan klem longledetlo, si patumi ke neli sopo pensi hanjang jo kepandam, ekdom chepaduk lo lapen klem un-an klemlo, kelak lo. Ke hem asor aphan hithi toilo, osomar abang chepon phrunglo neli. Amat ke kelak lo, bang phang adong do tuve heta birta long apot, an chodaprang nang pu ma an cho-et ja-et ba hem chingkir kling amat. Malomso ke cinema lang si nangpo, TV cholang lang, TV cholangdet pen. Aphi neli phone che-otsi, ladak Koilamati Zonal Festival apot chelang nang, Facebook along bang ke-post do, akehai. Hala Stephen Bey atum, alanglitum si lun pini kothaidun lahai lang nang. Lahai langbom langbomlo, amat hem asor lapen osomar atum abang ke kesang damlo, kelak kesang damlo, neli abang ke angbong arum phen chidubom lang. Amat sangse lo ma pu, sang nang, neli ta kelak lo ke jo. Pulo amat ke laso Facebook along pini kangnek han mi theklongsi, jo nanglang tha jo, pu amatsi hem asor pen biprong. Halatum abang ke hem asor atum abang angnim kelong abang ke ajir dingklui lo to. Ke neli abang ingnim dun longle. Kalang. Anke kevang ta keng-op asi do, methan ta ing-uk lo. Amat ke lata ne rong asor ingnar agom elatum bon pu amatsi neli ta thudundetlo, langdundetlo. Amat kai sonji bon pu amatsi lapusi bibi prong. Kalang. Amat nang isi angnim nim longle ma, pini angnim puding ha the. Ingnim thati pulo, nokan jutik jutik atum mon che-en si ingnim lo, men men ingnim kra. Amat reporting bibi detlo, amat men men thuplo amat. Angbong arum damlo, amat ke ako phen cholaisi charting lo, atum mon chidulo. Amat neli ta men men manghude hisap lo, hem asor aphan chingthurthe, osomar aphan chingthurthe, neli novet si todom pongsi, hun pensi tebok terai gaonbura atum aphan chehanglo, iyatlo. Amat ke laso chehang ahutsi la langtumsi hem nangkangpulo, tovar nangtonkong, ason inghap along tonkong na pu amat neli ta hem chingpu hai he aphi ke. Amatsi latumsi hem nangkangpulo, ansi neli ta bhara bardunlo. Anke osomar atum ta ning vanglo, hem asor atum ta ning kevang chitinglaplo. Anke anparta me la nangkangthumlo atum Teron sangho, Diring Teron pu alangli sitame angho nangchiphung mask nangche-en-edet. Nang ingnim kraklo, alang join ta kruglaplo, aphu karting alangli ta hansrong si chi-updamsi tuve jo pang thang aphu karting pu tudap neli long vangsi nangchethanlo. Amatsi bihai hedetlo hem ke angnim tan o amatsi neli hem arai lo na, Kiling hem si neli bong ta hemlo, hadak ta hadaksi patuve ke mek pesang damlo. Tudapsi ako nelitum chevanglo, edang kele pen Tuluihi lapen Lupong toksi, artok ano arsi lo, lapen hem charkok lo, aja lo, chisapha lo, ansi nelitum non totprong si donrap atum pen chikibom. Anke hem asor abang ke non puta ning kevang bon pamemelang lapen aphu arting ulang. Alang abang ke